Hello. Aji rati tu kiba dhoribole ja ase de. To sai thakibi de apni khan bi. Ki dhoribo na dhoribo piche te hi janibo. Etia nakobo de. Sala. Video loi thaka time te 7 Mile Junction par hoise. Sala ka. Dhoribole ja ase de. Sai thakibi de, piche te dikhabo. Mas dhora time te na, etia ja ase. Hello, etia pongchi jaise de. So, etu ki ase, apni khan janibo. Tate ja ase de. Eneka jaga te ja ase. So, yate ase de. Moi laga fishery tu etu ase de. So, etu ase. Yate na mas dhoribole ase de. Sai thakibi de. Cho, etu pura mas dhoribole ase de. Mas dhora laga toh yate dhora ase de. Sai thakibi de. Aji tu no, mas toh dhoribole ase de. Pabo ne napabo eneka dhoribole ase de. Mas sabji khabole ase. Mas, mas na. Dhoribole ase. To sai thakibi de. Hello, sabi de. Cho. Mas ke rokhe ase de. Duijon rokhe ase de. Cho. Mas pabole ase de. Mon dangor kori na rakhibi de. Mas paile apni khan ke bi khilabo de. Cho, cho, yate mas dhoribole ase de. Sai thakibi de. Mon lamba hoina sai thakibi de. Mas dhorile dikhabo de. Hello. Cho, sabi de, etu dhorishe. Mas dhorishe de. Mas dhora shuru hoishe. Cho. Cho. Aro bishi ase. Cho, hey. Aro line kori na ahibo de. Sai thakibi de. Cho, aro ulaile dikhabo de. Hello, etia bi paise de. Sabi to. Wow, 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 wow. Paise de. Nonso lok kasha. Cho. Dhorishe de, aro bi. Aro bi paise de. Hello, etia iman dhori na ase de. Etu sai thakibi de. Hello, etia iman hi rakhi thakibo de. Bishi sun mare ase. Gorom para napare. Sam te aro kuri thakibo. Sam te dikhai dibo de aro. Chalo. To dei. So, moi laga fishery tu etu khan ase. To, etia bishi gorom ase, etu para iman hi kuri thakibo. Matha bi bikha ase. Dei. Hello, etia iman dhori na ase dei. Aro sam te dhoribo. Piche te bi dhoribole ase dei, sai thakibi. Cho. Dei. Etia iman dangor dhori na ase.